Mauli ate ma di tuhata, mauli ate nang dihita sa lubu na. Dilay nami dohot di boto nami. Gokkodoin na si Paimaon, jauh-jauh siya lusan. Sahat do gokkod doho jauh buna, tusude sektor nadong di Pulau Batam. Atik pe tulu laut tanuang dibagay sa Sererion. Jadi au terus terang go madokon molo dapur 12 kapling lama dohot sektor SP wajib tu sektor nami. Tidak ini berbagi mak. Ido pangido aku itu nani pasaha muna udah ngeduau. Jadi mau lihat mai itu hatta rodo sude nani gokoni PBBSD sektor BPH Pulau Batam atik perwakilan. Jadi di toko dohonokku mah boto do ibu toko di bunga tahun dohot laiku jolmarna burju dohamu di bunga tahun boy dohonon hamudo nagabe boy makaholong bunga tahun jadi dohonon nami ma tu halak lain nami dohoti poto nami ador haduka mamat patugutugu lobu ador haduka patugutugu horbo nang sarang matua malaik kudo ibotokku pairing irik pahopu sahatu nawar nini sahatu nawar dono matutu balitang mapagabe tumudalo stadion arimu mamagabe asal ma takasamu hubur kami masih paululuan. Jadi itu berek kuna dua. Jadi di son rodo tulangmu. Sudedo hita nuaing di siahan saulaun. Dohok do nuaing seluruh Batam di son saulaun. Jadi pasaton nami mau ulos di son batang yang ngami saya gajang magari berita gabe gajang berita horas tu bere nami dohot boru nami di son jadi sudah honokku tu bere nami dohot boru nami di son menjalani keluarga sangat sulit tapi tulangmu meminta kepadamu buanglah ego masing-masing. Kenapa tulang bilang kayak gitu? Karena ego itu tak mau mengalah. Tapi tulang percaya kamu anak yang baik, anak yang berbakti. Begitu juga sampai boru kami di sini. Apapun persoalan kamu, lantaran kamu sudah boru siahan, ngadulah sama siahan, jangan ngadu sama purba. Nanti aku di dalam purba kami saling mengenal. Jangan sampai nanti ada tidak baik. Jadi doron nami ma dikicang marirang di toro panggunggoman. Pada muna mana susu sirang todi diumuma totong matutu gonggoman matutu asa balita magabe tugundal hostaduan ari muna magabe asal mahamung totong matuluan ba asa tubuan lak main na tubuan sikoru di dulu ni perbatua tubuan lak mahamu mangido di tangyang ngami tubuhan mah sorbatua asal mahamu totong
sahur madua. Matutu. Sa ni solo satu patiata. Munga di basata men non ulos na gajang. Ulos si takrok rabu. Sa saha mahamutu panggabian. Sahat tu parhurasan. Tu pahon ni amata di batata. Butima ditabay ma. Mulai tema siap kita. Jadi tersono marate sa simpit. Buah hira-hira. Siap kamu berero ibe. Sada mahitate. Sadaha tamahita. Ulilas maroham. Mamerek kita di pertikian. Jadi adoro suatu bunguan. Pinasa ma perjolo martapo bulung marbona sakalan. Pinasa ma tu bapak udah name bapak raple. Perjolo mandok molate mahita tua mata di bata paringkan basai. Tahilalalo di bagasan sadarion di ulau. Mulai pamasu-masuon ni berenami do beruku. Sian bagas joro ni tuatai. Satu di bagasan tikion. Toktong di ramoti Tuhan. Rodame na sa Tuhan. Jalani perjolo madok molate itu kita. Perjolo ma donok kutu leku do itoku na burju. Digok kondo jojo muna. Di na hotribe berekon do berukon jan bagas joro ni Tuhani. Di son rodo hami. Sian gula-gula muna marga jahan. Do di berekku tulangmu muna tulangmu mau sudena. Dakolanau tulangmu. Dak na hula debatan center tulang di batu aja dia sudeon tulang mudo sudeon dan tulang mudo dah. Jadi di satu saat dak hula na dulu am tulang dah bere tulang mudo sudeon ya mola tema. Jadi di hamu lekku itoku na selelengon mulai memek be dope berekon hupai diu do di parunguluan di par keluarga muna hubereng do itu di sudena akapoda do di kamuna tu berekon molo berekon tolo mana burjuro bakol do makatai ale bengik do mananginang alana di setiap ada satu pertanyaan tu berekon tang ya bu Jawa lakpeso biasa kurang makatai nama alo berekon na burjuro jadi beruku na burjuro dah molo hamuna sama-sama pendidik go molo bereon mulak karejo mendidik Jawa mengajar di Jawa akadak dana beruku kan mendidik go toh jadi sama-sama pendidik go jadi saya yakin bahwa keluarga bereku dan beruku akan keluarga yang berbahagia. Tuhan akan memberkati keluarga bereku dan beruku. Namun firman Tuhan untuk keluarga yang Tuhan berikan tetap bereku beruku lakukan dan tetaplah taat pada Tuhan dan beribadah pada Tuhan dan utamakanlah Tuhan keluarga bereku dan beruku Tuhan akan memberkati. Jadi itoku leh sehat mah leku itoku tujulun narion tanggal masahit sa pamatang itokku. Tuk peadong na selengon akasahit. Tatangyak ko matutuhani. Tanggal masan pamatang ni satu. Asa boy lekuro itokku. Lao maniroi. Do mamuda-muday. Keluarga ni berekon. Do berukon. Asa gabi keluarga si tiruon. Tujulu narion. Terluwi ma sangap di tuhatai. Jadi lay itu songon hatan si tua-tua madohonok kutulek kudo itu ador halupang mana to kuto lembu ador hati
tuk tu ni haku. Sai sarma tua ma. Lekku do itu lokku. Huhut pa iring pa haku. Matutu. Jadi di berekku. Ulanjut tu mamuse. Nunga. Majalo pasu-pasu parbagason. Berek itu berukusan bagas joro ni Tuhani imam melalui bangulani huriai alani beredo beruku tujuan narion son hata di tua ma dohonokku hau gala-gala maina pajak kita ni sisak keus tu dia mahamu malaka berekku beruku tok tong ma diramoti Tuhan Yesus. Betul. Jadi untuk berikutnya tubuhan lalak ma tubuh sikoru didolok di buru tua. Tubuhan anak mahamu tubuh boru dongan mumai saur matua. Betul. Jadi son tubuhan hamido sian holong ni rohanami pasaton ulos nagajang ulos di toro Prabu gajang mabigyon nami barita gabi barita horas tujoluan ni Arion saat solus saat tubaktian saat titibagaran nuk saat kuapeon amen non ulonoson tu abaramuna saat matu panggabian saat matu par horasan matun. Jadi molate maraja nami asa hobar ka kesepakatan nami dohot hula-hula nene bangar raja nami manggido mangilek kami tapar singka maraja nami. Iya. Mau lihat ma napar pudi ma apa? Jadi nunga sude laking ris songkon nama nabur jojor songkon nama lu anak hula-hula mona. Jadi napar pudi ma dison ima sude hami akka tulangmu mebuan ulos sikak ni holong nami. Molodung hupasa tay pendaul uloson asa doholon naima tio aik ni sumur gajang aik ni bodar asa sitorop si gajang ubur mahamuna jala sitorop pigapar napar puni tu bere nami dohot boru nami asa giring-giring ma tu gosta-gosta tu boros ni sikoru hatok mahamu mangiring-giring dohot mangopa-opa anak dohot Betul tulang. pada nami Tetapi maraja nami gabi dak sudah pasahat coba nihum naksebenon na susadia atong moloduk sahatan non ulo solong na sa kamuraja nami unang metur hudul hamuraja nami jolo marbaris mamusi rajai rohami mano pahamu duk sidungan non pasahatamu ma ulus manogui las tugu homo tu ni bagas nami so ni malatek raja nami molate ma molate bang boru laos bagot do na hal tu dulu guna manaburuyan las maruhan nami na majalo tugadang mada dihamu na mangalian matutu